Malawi Brief. Tikhale tikupasirani nkhani madzulo pa Times TV lero loweruka pa 21 March 2026. Munkhani yathu yoyamba, asilamu mdziko muno akondwerera Eid al-Fitr ndi uthenga olimbikitsa mtendere, umodzi komanso chikondi. Chikondwerero ndi mapemphero zachitika kumapeto kwa masiku atatu, makamaka masiku makumi atatu akusala kudya mwezi wa Ramadhani. Mu mzinda wa Blantyre, asilamu ochokera m'madera osiyanasiyana a mzindawu anasonkhana pa Kamuzu Upper Stadium pamene mapempherowa anachitikira pamutu wakuti mwapindulanji ndi mwezi wa Ramadhani. Gift Sitima anali nawo pamwambowu ndipo walemba ripotili limene akuwerenga Eric Msikiti. Kusala mwezi wa Ramadan ndi nsanamira imodzi yofunikira kwambiri pa chipembedzo cha Chisilamu. Pakutha pa masiku makumi atatu omwe kusalaku kumachitika komanso kuchulukitsa mapemphero ndi ntchito zachifundo, asilamu abwera tsopano pamodzi kukondwerera Idi. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman anali nawo pa chikondwererochi ndipo walimbikitsa asilamu kuti asasiye kuchita ntchito zachifundo. Gamasa ngati zikumbukira kuti kuli Mulungu kumwambako, komanso ndauza asilamu anzathu kuti zomwe timapanga mwezi wa Ramadhani tipitirize, timapemphera, timapereka zinthu ngati zimenezozo Mulungu amatichitira zabwino. Pakupanga pakumopa Mulungu zambiri mmoyo zimakuchitikira mofewa. Ishmael Kazembe ndi mkulu wa bungwe la Nikah and Other Islamic Functions limene linakonza mwambowu. Idi imene ya chaka chino inali yopambana kwambiri chifukwa chona kuti kunabweranso anthu ambiri, tikonzalo chinali chabwinobwino, ndiye ifete ndifothokoza kwambiri chifukwa cha kusonkhana kwa anthu amene anasonkhanirana chaka chino. Uthenga wopita kwa asilamu onse ndionena kuti pa nthawi imene tikupanga mapemphero amene wa Idi, anthu asangalale mwabwino komanso mosatira njira za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Amina Hassani ndi mmodzi wa asilamu amene anachita nawo mapemphero a Eid al-Fitr. Funikira asilamu tipitirize kugwira zintchito zabwino zimene timagwira, fo yoti aliyense amakhala ndi kufoka mbali ina yake. And mwezi wa Ramadhani ili ngati skulu imene yabwera kuti kuzati sintha, kuti tipange growth, kuti tikhale asilamu abwino, asilamu momwe Allah subhanahu wa ta'ala amafuna kuti tikhalire. Asilamu mazana anasonkhana pa bwalo la Kamuzu Upper Stadium mu mzinda wa Blantyre kuzakondwerera Eid al-Fitr. Padakali pano, Muslim Association of Malawi yalimbikitsa vanthu kuti agwirane manja pothandiza pena amene akhudzidwa ndi ngozi zakugwa mwadzidzidzi. Akuluakulu a bungweli anena izi pa mapemphero a Eid al-Fitr amene anachitikira mu pakamaka pa mzikiti wa Katoto mu mzinda wa Mzuzu. Atupere Rashid walemba ripotili limene akuwerenga Chimwemwe Maseko. Poyankhula atamaliza mapempherowa, mlembi wamkulu wa gululi mchigawo cha kumpoto Ashamis Lag anatsindika pa zakufunika kwa umodzi ndipo analangiza anthuwa kuti azikhala chikondi komanso ololerana mwamtendere. Ngati anthu amodzi mdziko la Malawi tili ngati nyumba imodzi. Mbali ina ya njerwa ikakhuzidwa, chipupa cha nyumba chikakhuzidwa, nyumba yonse imagwedezeka. Ndi anzathu pamene ali pa mavuto a mafloods, ifenso kunoko zikutikhudza. Kwa mafloods onse kunzuzu kunonso amachitika. Azinzathu aja amatipempherera komanso amatipangira zabwino. Ndiye pa chifukwa chimenechi tikuwalimbikitsa asilamu kuti akhale othandiza kuwathandiza anzathu amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Poyankhula pa mapempherowa, phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumwera cha kumvuma mzinda wa Mzuzu William Mkandawire anayamika asilamuwa kamba kothandizira pa ntchito zachitukuko m'dziko muno. Mkandawire anati magulu achipembedzo ndiofunika kwambiri pa ntchito zachitukuko ndipo anatchula sukulu komanso zipatala zomwe zili pansi pa mpingo wa Chisilamu ngati zina mwa ntchito zachitukukonzi. Kutegera masomphenya president wathu Professor Thabita Mutharika nzofunika kuti chitukuko chikayende chimafuna anzathu achipembedzo chifukwa kuti anthu tikhale nokhala anthu ogwirizana, anthu amtendere, zonsezo kuti zikatheke ndi anzathu ampingo achipembedzo. That's why ndinachionaso kuti ntofunikira kwambiri kuti nanenso ndibwereza khale nawo pamene akusakangalira mwambo umenewo. Mmodzi mwa omwe anapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino mchaka cha 2025
yemwenso anali nawo pamwambo wa mapempherowa a Adilu Chilongo anati mwambowu ndofunika kwambiri pakuti umalimbikitsa umodzi pakati pa anthu. Zofunika kwambiri chifukwa ndi nthawi imene tikukhala ndi mwayi wokumana ndi anthu osiyanasiyana amene simakumana mbuyomu, koma chifukwa choti tinamanga za masiku 30 aja masiku 29 amene ali mwezi wa Ramadhani zakhala ndithu zofunikira pa chipembedzo tikumane tisangalale limodzi chifukwa chokuti tadusa mu zinthu zokuti zatiphunzitsa. Ndiye pano ndiyoti nthawi kuti tisangalale limodzi alese akhale ndithu pafupi ndi zake pachibale ka pa families ka pa community ka ndi maneighbors zinthu zoti tisangalala kwambiri ndi zinthu zabwino. Asilamu amakondwerera chikondwerero cha Eid al-Fitr atapemphera komanso kusala kudya kwa masiku okwana 30. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndipo kulilongwe mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wafunira zabwino asilamu mnyengoyi. Mu uthenga wake mtsogoleriyu analimbikitsanso mtendere, umodzi ndi chifundo potukula dziko lino. Akabambe anali nawo pa mapemphero amene anachitikira pa mzikiti wa Mvunguti kwa Chinsapo mu mzindawo. Ayi kuno ntambira akuvutika posachedwa apa anthu ena akhudzidwa kwambiri ndi kusefukira kwa madzi malika osiyanasiyana dziko lino, ena ataya miyoyo yawo, ena akatundu awo apita nyumba zawo, ena minda yawo yapita. Timaina kuti tipempherere zinthu ngati zimenezo kupempherera anzathu amene akuvutika. Komanso alipo ambiri monga amene amatilalikira muja mkati muja amatilalikira za anthu ambiri amene akusinjika kuti amene tikuna kuti tidzathandiza ndi kuwafikira. Ndi anthu ambiri ali pa chipsinjo chachikulu chimene chikuzikwagwera onsewo ifeyo tikuti tidzapempherera. Komanso mbali popempherapo amene tingathe kuchitapo makamaka adindo tingathe kuchitapo kanthu tikuyenera kuchitapo kanthu. Ndipo mnkhani zina anthu ku Nkhoma mboma la Lilongwe akusowa pogwira miyala ndi zinyalala zitakwirira mbewu m'minda yawo kutsatira kugumuka kwa phiri la Chilenje. Mkulu wa nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Moleni wati malowa awonongeka kwambiri mwakuti anthu sangadzagwireponso ntchito. Grace Ainafe Makawa ali ndi nkhani yonse. Malingana ndi komishonala wa Dodma Wilson Moleni wati pa mahekitala 36 omwe awonongeka kuderali mahekitala okwana 21 anali oti alimidwa ndipo pakadali pano mbewu za anthu zawonongeka. Titayendera taona kuti anthu ataya katundu awo kwambiri makamaka malo olima. Anafotokoza DC kuti pafupifupi 36 hectares malo amene akuzidwa, koma pa 36 hectares ipo 21 hectares ndimene unali zolima zosiyana-siyana, kusonyeza kuti zonsezo zawonongeka. Komanso ziweto, nyumba, katundu wambiri wapita. Tinathamanga ndi zakudya, tinaona kuti choyambirira anthu akhale nchakudya. Komanso panali katundu wina ogwisa ntchito mbale, mapelo, koma zimezi zosakwanira tifunanso tibwere ndi mablanketi ndi katundu wina amene angaonjezere pa zithandizo zimene tapereka kale. Komanso china chimene tapanga kunoko ndichoti anthu atifuna tiathandize kwa miyezi 3 ikubwerayo, poti zimatenga nthawi kuti anthu akhazikike akakumana ndi ngozi ngati imeneyi. Pakadali pano mabanja omwe akhuzidwa ndi ngozi ya madzi osefukirawa alandira thandizo la chakudya ndi zina, ndipo bungwe la Dodma lalonjeza kuti lipitiriza kuthandiza mabanjawa kwa miyezi 3 ikubwerayi. Pafupifupi mabanja oposera 10,000 akhuzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira mdziko muno. Anthu 13 amwalira ndipo anthu osachepera 35 avulala. Mmodzi mwa Kaigwazanga mdera la Mfumu Kawere mboma la Mchinji, mabanja oposa 500 akusowa pokhala chifukwa cha madzi osefukira. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yati thandizo limene likupereka kwa anthu okhudzidwa ndi losakwanira. Mkulu wa nthambiyi a Wilson Moleni wati pakufunikabe thandizo kuti afikire anthu onse amene akhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi mdziko muno. Grace Ainafe Makawa wadzanso ndi zambiri mulipotili. Komishona wa bungwe la Dodma Wilson Moleni wati anthu azimvetsera mwachidwi
mauthenga okhuza za nyengo chifukwa kusintha kwa nyengo kwakhuza madera onse m'dziko lino. Kuno kunchinji ndi kumalo kumene sitiyembekezera kuti kuzikhaladi ngozi ngati zimene zachitikazi, koma panopo kusintha kwa nyengo kukoneka kuti kukukhuzano madera onse a dziko lino. Mbuyomu timakonda kumaganiza kuti ngozi zimachitika ku Nsanje, ku Chikwawa, koma panopo zikuchitika pena paliponse, kusonyeza kuti mauthenga aja timapereka kuti mwina kuli mvula yambiri kungathe kuchitika madzi osefukira, kungatokhala madzi osefukira. Mauthenga amene aja anthu onse a Malawi aziyamvetsera kwambiri. Mfumu Kawere wati ndi othokoza kamba ka thandizo la chakudya limene bungwe la Dodma lapereka ku derali. Atekita tino kompano MP, ADC, kwena onse akuzira tino kompano chifukwa cha thandizo limene chatipatsa ine kuthokoza kuboma kuyamika kwambiri yamikira boma. Mmodzi mwa amene alandira thandizo kuchokera ku bungweli, Loveness Chikuni, ati kupatula thandizo la chakudya limene alandira, iwowa akusoweranso zinthu zina. Ine kwanga nothokoza pa zimene atichitira, khairu ngozi yabwera mosadziwika bwino. Pomwe chine chilichonse chakokoloka ine nango akhala kuti bwana khani moyo. Mu mbiri ya dziko lino akakakhala koyamba boma la Nchinji kukumana ndi ngozi ya madzi osefukira. Malingana ndi kafukufuku omwe bungwe la Dodma lapanga, pakadali pano mabanja oposera 9,500 dziko lino ndi amene akhuzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira. Anthu 35 avulala ndipo anthu 13 amwalira. Takulandirani maene tikupitiriza kupatsani nkhani izi. Matransforma okwana 100 komanso mapola amagetsi okwana 500 agwa chifukwa cha mvula imene yakhala ikugwa mowirikiza mdziko muno. Izi zachititsa kuti madera wena akhale opanda magetsi. Ofalitsa nkhani ku Eskom Apirani Phiri watinso magetsi akuvuta mzigawo zina za dziko lino monga chigawo cha kumpoto chifukwa cha mphenzi. Mvula imeneyi yaononga kwambiri katundu wa Eskom. Tikulankhula pano mapolo 588 ndoti dziko lonse ndi amene agwa chifukwa cha mvula imeneyi. Matransforma pafupifupi 110 ndi amene aonongeka. Ena mwa iwo nona kuti sangakonzedwenso. Ndithu mutha kuti ndithu ndi vuto lalikulu ndipo tapanikizika. Mwachisanzo ku chigawo chapakati kokha mwa mapolo 588 amenewa 402 agwa mchigawo chapakati, ndipo ku Nchinji kokha mapolo 770 ndi omwe aonongeka. Izizi ndi chimodzimodzi zimene zachitikira ku chigawo cha kumpoto, zomwe zachititsa kuti mafoti omwe anthu akupanga ripoti ku Eskom achuluke kwambiri. Ku Blantyre kokha kuyambira dzulo amalandira pafupifupi 900 anthu kuimba kuti kuli vuto la magetsi pa tsiku. Ndiyeno ndi vuto ndithu lalikulu kumano anthu athu likalikiliki kuonesesa kuti agwire ntchito imeneyi mwasanga potengera kuti kodi kumaloko nkofikirika kapena kuti vuto lili bwanji. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition lati dziko la Malawi likufunika kukonzanso lamulo lokhudza kuthetsa milandu. Lamulo limene lilipo padakali pano limapereka mphamvu kwa oyimira boma pa milandu kuthetsa milandu ndi kukapereka zifukwa zake ku komiti ya zamalamulo ya ku nyumba ya malamulo. Koma mkulu wa Human Rights Defenders Coalition Michael Kayatsa wati ndikofunika kuti oyimira boma pa milandu azifotokozera dziko lonse zifukwa zimene athetsera milandu ina. Mukangana pano pa malamulo athu akunena kuti DPP akanene ku parliament pamene othetsa kale mlandu. Ndiye tunena kuti pali chiopsezo pamene papa pakufunika ndithu kuti asanathetse mlandu uja ayambe kawafotokoza zifukwa zimene akuthetsera mlandu uja. Njiro kuti ngati zifukwa sizikumveka bwino asapitilire kuthetsa mlandu. Koma pamene zili panopa mungati kuona kuti DPP akumpatsa mphamvu zimenezo kuti akathetsa mlandu asana kafukuza ku parliament pali chiopsezo. Komanso ngayato chena kuti malamulo apereka mphamvu kwambiri ku ofisi ya DPP zimene zikuyika so nkhondo yomanika dangale pa chiopsezo. Chifukwa ngati DPP ali munthu amene ali compromised olo ali ndi zolinga zina ndiye kuti
dziko lathu lipezeka ndithu kuti pa nkhondo limayandikana ndale tikulephera. Bungwe la Youth and Society lati ndilokhumudwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha aphungu aku nyumba ya malamulo achinyamata. Komabe bungweli lati chiwerengero cha aphungu aku nyumba ya malamulo achinyamata chakwera ndi anayi pa 100 aliwonse pa chisankho cha chaka chatha. Amandida Thewu ndi mmodzi wa akuluakulu a bungweli. If Youth and Society mogwizana ndi Youth Decide campaign ndi chithandizo chochoka ku Open Society Foundation tapanga convene ma stakeholders osiyana kuti tikambirane kuti kuchoka tsiku lomwe tinavota lija kufika tsiku la lero ndi chani chomwe chachitika, komanso kupita chitsogolo ndi chani chomwe tingapange prioritize ngati achinyamata pozindikira kuti ntchito yathu sinathe pa 16 September paja koma ntchito yathu ikupitirira mpaka na tikafike 2030. Ndetayitana mkumano umenewu kuti anthu amvesese kuti tikamanena kuti youth participation mmene zilili ku dziko kwathu muno zilipotani, komanso ifeyo ngati a Youth Decide campaign tinapanga observe my elections and tinabwera ndi report yathu yomwe timafunanso kuti tiaziwise ma stakeholders kuti report ndi ndipo tinapeza zinthu mu report mozokhuzana ndi kunena kuti achinyamata ambiri samatenga nawo gawo. Mai Mwandida Thewu akubungwe la Youth and Society ndipo a Ernest Tindwa ndi mmodzi wa olankhulapo pa nkhani za ndale. Timafunika kuti tipeze njira yonena kuti inde kampeni yakhala kuti ikudula komano achinyamata athandizidwe munjira ina. Ndichifukwa chake pena pake pakatupuchula za makotas titayamba makotas chifukwa ngakhale anyamata khale kuti ndrama makobiri alibe a campaign titayika makotas kapena chiwerengero chonena kuti zivute zitani chiwerengero chokhachi achinyamata khale kuti akupezeka mu konsolo komanso ku parliament. Titayika chiwerengero chimene chocho tikhala ndi chikhulupiriro na kuti zivute zitani anyamata azipezeka kuti atiyimirira. Ndeno malamulo tiyawulikire komanso tiyathandiza anyamata pa nkhani ya ndrama komanso kachitidwe mu chipanimu kenaka kamakhala kuti kamakhumudwisa achinyamata. Konsolo ya mzinda wa Zomba yati ikulephera ntchito yotolera ndi kusamalira zinyalala. Mkulu wa zaumoyo mu mzindawu Basta Chiona wanena izi pamene kampani ina ya mdziko la Turkey inakayendera mtaya wa mu mzindawu. Selina Tambula akufotokoza. Achiona ati zinyalala zambiri zikuthera m'malo osiyanasiyana zimene ati zikunyasitsa maonekedwe a mzinda wa Zomba komanso kubweretsa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana ku moyo wa anthu. Iwo ati kubwera kwa kampani ya Ranteco Energy kuthandizira pa ntchito yotolera zinyalala. Kwambiri ndi awiri wanu ndiye kuti sili kutolera zinyalala mokwanira. Mene ana mujja munena kuti pa zinyalala 100 zomwe timapanga muno muzomba ife tingokwasa kutenga only 30%. Meaning kuti zambiri sili kutolera. Phaka inifu ya magali moto ndiso ndifu workforce yathu. Number 2 nchinthu manena kuti waste recovery yathu ndio chepa kwambiri. Mini unena kuti zinyalala zomwe ndisintoleredwa zomwe situpangaso compost zambi zimatengedwa and they end up yani into madrain into madera ena. Ndipo atamaliza kuyendera mtaya wa Mzedi mu mzinda wa Blantyre, mkulu wona za umoyo ku konsolo ya mzinda wa Blantyre a Hudson Kumphanga ati kutolera zinyalala ndi vuto lalikulunso ku konsoloyi. Zinyalala zimene matolera pa tsiku ndi 450 metric tons pa tsiku. Which is about 94%. We collect 94% of left pazinyalala zonse za patsiku. Komabe ndizokuti zimakhabe zoti zopsinja zilipo chifukwa cha magalimoto ake otolera zinyalalacha ndikuti gamoto zodalirika tena zomwe na zitatu pamene zinazi ndizoti ifa lero ifa mawa timaona kuti foyo uyu mu investor wanena kuti adzatiwonanso magalimoto adzati patsaso ma skip carriers. Mkulu wa Ranteco Energy a Omar Khalid Kamsiaglu wati akufuna kukhazikitsa ntchito yopanga mphamvu monga magetsi ndi zina kuchokera ku zinyalala mizinda ya Mzuzu, Lilongwe, Blantyre komanso Zomba. Bungwe la Faizan Global Relief Foundation lakhazikitsa ntchito yotukula miyoyo ya anthu kudzera ku malonda. Bungwe lapereka mpamba wa ndalama zokwana 1 million kwacha kwa munthu aliyense kwa anthu okwana 100 pamwambo kukhazikitsa ntchitoyi mu mzinda wa Blantyre. Gift Sitima walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Banda Junior.
mkulu wa FGRF kwa Africa Muft Usman Madani atsindika kufunika kuti anthu azikhala ozidalira pa ntchito zachuma. Iwo ati thandizo la ndalama limapereka ufulu kwa anthu kuti achite ntchito yomwe akufuna. Ibrahim Omar ndi mkulu wofalitsa nkhani ku bungweli. Ndimakufuna tipange ma empowerment programs yosiyana-siyana. Lero gati tikufika mwezi ya Ramadhan ndikuta di mwezi ya Allah subhanahu wa ta'ala dafika mabanja 30,000. Tanisema antu 100 hapa kupasa 1 million kwa cheti macheza di antu hawa. Daitanisa so ma businessman ya community maona ma businessman wankuru utiana bera macheza di antu katimpase pungono dipasa ne zero winari onse kazi ndizienda banje mabanja hawa uti ya kulandira 1 million kwacha dimamfutu kuziraka apanga banji agurisa chito drama banji hawa because ifeso sikufuna antu kungo landira drama apiti azitaya ma drama uyu tikufuna samarerero akulandira next year akare antu akupasa. Abdu Munafi Siku ndi mmodzi mwa akuluakulu ochita ntchito za malonda omwe anali nawo pamwambowu. Chakashi ndi choyamba choti anthu amene wafuna ayambe business atani atukuke. Mawu anga as a businessman mwayo ndi umenewu. Landirani yesesani mukwanisa kuti mwina chaka cha mawa inu mukhala woti wokhala wopereka osiwolandirayi. Mmodzi wa anthu omwe apindula Hanif Kasimu omwe amachokera mboma la Machinga ayamikira thandizoli. Ndoti sindimayembekeza kuti ndingayipeze mabe indikankhabe pa moyo wanga kumbali business ngiyesa ukapanga business kuti inshallah nisukuwa muno soyenza kalidwa ndayimapena banki. Kuyambira pomwe asilamu mdziko muno anayamba kutsala, bungwe la FGRF lapereka thandizo la chakudya ndi zinthu zina za ndalama zoposa 1 billion kwacha. Nkhani zathu ndi zomwezi. Omvera tikhalenso tikubwera ndi mapulogalamu ena otsatira posachedwapa. Takhalani pomwepo.